Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Küresel piyasalarda salgın, savaş ve enflasyonun yanı sıra arkadaşlar oynaklık da iyiden iyiye artmaya başladı. Bu videoda çok önemli uyarılarım olacak. Dolar TL'de kritik direnç kırılmıştı. Altın ve gümüşte beklenen hareketler gelecek mi? Kripto para piyasasında neler oluyor? Gelin isterseniz hep beraber değerlendirelim. Analize geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Her videoda 2 tane takipçime kendi kullandığım stratejilerimi hediye ediyorum. Peki nedir bu stratejiler? Borsada hisselerde al-sat yaparken, spot piyasada dolar, altın, gümüş vesaire al-sat yaparken, keza kripto paralarda hem spot hem marjin piyasada ayrı ayrı kullandığım %85 %90'a yakın başarı oranı sağladığım stratejilerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar bunları parayla dahi satmayı düşünmedim ki bundan sonra düşünmüyorum. Sadece videolarımda hediye edeceğim. Bu hediye etkinliğine katılmak için kanala abone olup videoya bir beğeni bir tane de yorum bırakmanız yeterlidir arkadaşlar. Gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Evet, piyasalarda bir aşağı bir yukarı sert hareketler başladı. Baş döndüren hareketler gelmeye başladı arkadaşlar. Mum boyları uzamaya başladı. İç tarafta dolar TL kritik direnci geçmişti. Hedefine doğru gidiyor. Altın ve gümüş harekete başlayacak mı? Beklenen hareketler gelecek mi? Onları konuşacağız. Kripto paralarda manipülasyonlar aldı başını gitti. Piyasa etkisi ne olacak? Özellikle Bitcoin'den neler bekliyoruz? Son durum nedir? Onları değerlendireceğiz. Onun yanı sıra tabii ki kendi borsamızla ilgili de uyarılarım olacak. Orada da bir hareket bekliyorum. Onunla ilgili de sizleri uyaracağım. Şöyle bir veri takvimine bakmak istiyorum. Dakikalar sonra ABD tarafından enflasyon rakamları gelecek arkadaşlar. Muhtemelen Mart ayındaki enflasyon rakamına yakın bir rakam gelecektir. Nisan ayı enflasyon rakamları. Hani piyasanın beklentisi %8,1. Mart ayında açıklanan rakam ise 8,5, %8,5 oranında. 3 aşağı 5 yukarı bu rakamlara yakın bir oran gelecektir. %8,5'a yakın. %8,3 olabilir. %8,4 olabilir. Ve bu verilerin piyasalara pozitif yansımasını ben bekliyorum. Pozitif yansımasından kastım nedir? Şimdi veri açıklanırken oynaklık artacak. Bu oynaklık 3-4 saat boyunca devam edebilir arkadaşlar. Onu bir kere belirteyim. Aşağı yukarı iğnelemeler, fake hareketler görebiliriz. Ama piyasa toparladığında böyle veri açıklandıktan 3-5 saat sonra piyasa ufak ufak pozitif yansımaları olacağını ben düşünüyorum. Özellikle altın, gümüş ve kripto paralarda. Şimdi zaten destek ve dirençleri konuşacağız. Kripto paralarda manipülasyon dedik arkadaşlar. Terra ekosistemine ait Luna Coin'de fiyatlar inanılmaz derecede düştü. Tabii bu düşüşün bir sebebi var, yani durduk yere düşmedi. Terra'nın kendi stabil coin'i USD'de arkadaşlar normalde 1 dolar olması gerekirken insanlar dolar aldığını zannederken 1 dolara sabit olması gerekirken 20 centleri gördü. Evet, hiç kimse beklemediği yerden, daha doğrusu herkes arkadaşlar, herkes beklemediği yerden gol yedi. Piyasa resmen kurtlar sofrası, değerlendireceğiz. Hareketler bundan sonra ne olacak? Kripto paralara yansımaları ne olacak? Destek ve dirençleri konuşacağız. Dolarla başlayalım isterseniz. Dolar şimdi kendini ufak ufak yukarı atmaya başladı. Dolar da bu arada Tether olarak baktığımızda dolar TL'de 15.97'ler görüldü arkadaşlar. Yani Tether'da 15.97'ler görüldü. Şu an ise 15.75'lerde. Tabii bizim iç piyasadaki dolar TL şu anlık 15.32'lerde. Tether kuru önemli benim için. Özellikle hani Bitcoin satış yediği zamanlarda insanlar nakite döndüğü için dolar TL kurda Tether bazında artıyor. USDT TR'ye, yani USDT TR'ye arkadaşlar 15.97'leri gördü. Benim için önemli, öncü bir şeydir. Hani buraya alımların geldiğini gösteriyor. Burada 15.97'ler görüldü. Ne zaman görülmüş? Sabah saatlerinde 15.97'ler Tether tarafında görülmüş. Muhtemelen dolar TL'de ufak ufak oraya doğru yol alacak. Şimdi biz kendi iş piyasamızdaki dolar TL üzerinden bir değerlendirelim. Şu an 15.32'lerde hani dolar TL'de kritik dirençlerin kırıldığından bahsettik ve maalesef yükseliş hareketi devam ediyor. 15-25'ler dün test edildi. 15-18'leri geri çekilme olabilir dedik. Bakın gün gün değerlendiriyoruz. Önemli hareketler olduğu günlerde özellikle video sayılarını artırıyorum arkadaşlar. 15-18'lerden destek aldık. Gece saatlerinde USDT TR'ye de, yani dolar TL'de 15.37'ler yanmış. 15.39'lara bir yineleme gelmiş. Şimdi ise 15-22 üzerinde ki kalıcılıkta, ki kalmasını bekliyorum ben. Dolar TL yükselişe devam edecek. Yani burada bir direnç kırıldı ve maalesef
yukarıdaki yeşil bölge ilk etapta 15.75'lere doğru çıkış hareketi devam edecek. Zaten Tether'da görülen 15.97 hareketi de bir öncüdür, bir göstergedir bana göre. Genellikle o hareketleri devam ettiriyor. Tabii haftalıklarda önemli 15.75 üzerinde kapanışlarda hareketler daha da hızlanabilir ama şu anlık 15.22 üzerinde 15.75'lerin hedef olduğunu bilelim. Günlükte göstergeler zaten pozitife dönmüştü. Bakın zaten mum boyların uzadığını görebiliyoruz. Göstergeler RSI 70'in üzerinde 80'lere yaklaştı. Bu fiyatlama tabii 90'lara kadar devam edecektir. MACD al vermişti 3-4 gün önce. Al sinyali kuvvetlenerek devam ediyor. Histogram çizgileri bize al sinyalin devam ettiğini gösteriyor. Haftalıklarda baktığımızda arkadaşlar bakın bu haftayı bu şekilde muhtemelen bir mumla kapatacağız. Yani hacimli bir kırılış var. 15.75'leri hedefleyen bir dolar TL var. 15.75 üzerinde 16.40'lar haftalıklarda dikkat çekiyor. 16.40-45'ler. Burası da tabii önümüzdeki dönemlerde hedef olarak konuşulabilir ama şu anlık en azından 15.75'i baz alarak hedef olarak belirleyebiliriz. Oran üzerinde hareketlerde 16.40'lar hedef olacak. Göstergeler pozitif. Şu an bir müdahale geleceğini ben düşünmüyorum. Çünkü kritik dirençler kırıldı. Hatırlarsanız 14.90'larda bol bol müdahale ile karşılaşıyorduk. Ama burası bir kırıldı. Pir kırıldı yani onu söyleyeyim ben size. Ve yükseliş hareket devam edecek gibi duruyor. Euro TL kısaca onu da değinmek istiyorum. Bakın 15.50'ler geçildi. Yani size burada da bir güçlenme olduğundan bahsettik. 16.05'ler geçildi. Gün gün bunu da değerlendiriyoruz. İstek var. 16.60'lara doğru çıkış hareket devam ediyor. Kritik yer 16.60 olacak. Bakın 16.60'da kırılırsa 17.80'ler hedef haline gelecek Euro TL'de. Bunu da bilelim. Buradan altına geçmek istiyorum. Şimdi altın tarafında şöyle bir görüntü var arkadaşlar. Alçalan takoz görüntüsü. Genellikle düşüşlerin geçici olduğunu gösteren bu hareketlerde, bu formasyonla arkadaşlar fiyatların daha sonradan bu formasyonda yukarı yönlü kırılması beklenir. Yani bu bant içerisinde gitgeller devam edebilir. Belki son bir kez 1825-1830'a doğru bir geri çekilme görebiliriz. Ama benim beklentim altında yükseliş yönlü hareketlerin gelmesi. Neresi hedef? Neresi hedef? 1900 dolarlar hedef halinde diye düşünüyorum. Tabii ilk etapta 1875 direnci var. Dediğim gibi şöyle bir formasyon oluştu. Ons altında şöyle de göstereyim ben size. Alçalan takoz formasyonu genellikle yukarı yönlü kırılır. Çizgiler çok güzel çalıştı. Belki son bir kez 1825'e doğru bir geri çekilme görebiliriz birkaç gün içinde ama hedef 1875 ve 1900 dolarlar. Özellikle bu veriyle de bu formasyonu kırdırıp yukarı yönlü götürebilirler. Buna da dikkat diyoruz. Altında artık düşüşlerin son bulmasını ben beklerim. Yukarı yönlü hareketler başlıyor. Gram altın. Şimdi gram altına bakın şöyle bir senaryo çizmiştik geçen hafta. Ve orası çok güzel işliyor. Şunu kaldıracağım. Şimdi tekrardan şöyle birkaç çizim yapmak istiyorum. Bakın şurada arkadaşlar ters omuz baş omuz formasyonuna benzer bir görüntü var. Özellikle şu boyun çizgisinin kırılmasıyla aşağıda 880 yukarıda 915 neredeyse 30 TL'lik bir harekete gebe. 30 TL'de eklediğimiz zaman 915'e hemen hemen 940-945'leri denk gelen bir hareket olacağı ben düşüncesindeyim. Yani gram altında sabır 900 TL'den alınır dedik. Geri çekilmeler 900 TL civarları. Bakın açık ve net bir şekilde söylüyorum. Benim için alım fırsatı bu kadar enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda sadece bizde değil dünyada yüksek. Tabi bizde ekstra yüksek. O apayrı bir konu. Altın alımların gelmesini ben beklerim. Yani altındaki düşüşler geçici. Böyle de bir görüntü var kısa vadede. Birkaç gün içerisinde 940'a doğru çıkış. Gram altında hiç sürpriz olmaz. Tabi yukarılarda orta ve uzun vadede beklediğimiz daha yüksek seviyeler var. Kabaca 900 TL civarları benim için alım fırsatıdır. Gram gümüş TL bakın burada da dipten bir dönüş aldık. 10.50'ye 10.30'a yaklaşmalar alım fırsatı. Yani gümüş buradan alınır. Ben size bunu söyleyeyim. Ha ne zaman yükselir? Çok fazla manipülasyona açık bir ürün. Volatilitesi çok yüksek bir ürün. Alınıp beklenir. Yani gümüşe sempatiniz varsa alım yerlerindeyiz. Önümüzdeki dönemlerde 11'ler aşıldan 11.30 12.30'lar diye hedef haline gelecek. Bunu bir kere belirteyim. Hemen buradan petrol değerlendirmek istiyorum. Alt destek bölgesini test etti. Özellikle 101'leri dikkat çektik.
97'ye her yaklaşmalarda alımlar geliyor. 115'e doğru çıkışların ben devamını beklerim kısa vadede. Şu an 106 dolarlarda. Dolar endeksi beklediğimiz 104 aşamadı ve bakın geriye geliyor arkadaşlar. 104 aşamadıkça en azından bir 102.30'a doğru bir geri çekilme beklerim. Borsayı değerlendirmek istiyorum. Borsayla ilgili önemli uyarılarım olacak. Şu an borsa geri geliyor. Hani 2500'ü aşamadı. Ama şurada da belki şöyle bir trend artık takip edilebilir. Ee, Geri geliyor fakat gıda hisselerinin güçlendiğini ben size söyleyebilirim. Özellikle Amerika'da bakın buğday fiyatları vesaire son haftalarda prim kazandı. Şöyle baktığımız zaman hatta haftalık şöyle bir buğdayı açmak istiyorum. Yanlış bir yere açtık. Evet, buğday, bakın buğday fiyatları son haftalarda arkadaşlar yükseliş yönü, bakın direnç üzerinde fiyat diyor. Direnç üzerinde fiyat diyor ve 11 doların üzerine de attık. Yani ABD'de gıda fiyatları artmaya başladı. Gıda fiyatları artması demek şu demek arkadaşlar, gıda hisselerine alımların geleceğini bize gösteriyor. Sadece buğday değil, bakın yağda, pamukta, şekerde, her şeyde ABD tarafında artmaya başladı. Şu an 11 dolar civarlarında mesela buğday. Buğdaydan örnek vererek bizde de arkadaşlar bakın gıda hisseleri bir rally'e başlayabilir. Ee, Onu söyleyebilirim. Yani bakın burada da yeni ATH'lar, yeni zirveleri gebe diyorum. Özellikle X gıda, yani gıda hisselerine dikkat. Peki hangi gıda hisselerinde yükselişler görebiliriz? Mesela Tat Gıda videolarda değiniyorduk. Kaçlarda değinmiştik en son? 10 TL'lerde. Şu an 15 TL'lere test etmiş. Yani burada da bakın ATH görüldü. Yükseliş devam edecektir. Haftalıkta bakın mum boyları uzamaya başladı. 20-25 TL'ler belki de önümüzdeki dönemlerde hedef olacak. Yükselişlerin devamını bekliyoruz. Tukaş yine ara sıra videolarda değindiğimiz hisselerden bir tanesi, direnci kırdı. 7 TL'lerdeyken değerlendirdik. 10 TL'leri test etti. Yükselişin devamını bekliyoruz. 13-20, 16 TL'lere doğru çıkışlar devam edecektir. Gıda hisselerine dikkat diyoruz. Bakın gıdada alım yönlü çıkışların devamını bekliyoruz. Şimdi Bitcoin'e geçelim. Bitcoin tarafı arkadaşlar tabii ki bu manipülasyondan sonra tabii ki bir kasıt var mı yok mu bilemeyiz. Ama çok büyük bir manipülasyon gerçekleşti. Terra ekosistemine ait Luna Coin çakıldı. Hani çakılmayı ben size şöyle göstereyim. İnanılmaz derecede. Yani bundan birkaç ay önce 120 dolarları gören Luna'da şu hareketlere bakar mısınız? Yani böyle bir grafik var mı? Resmen ekrandan çıkıp başka yere gidecek, 2 dolarlarda şu an. 120 dolarlar nere, 2 dolarlar neresi? Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Kendi stabil coinleri şu an ne kadardan fiyatlıyor hemen bakalım canlı canlı. Evet, o da 1 dolar olması gereken stabil coin arkadaşlar şu an 43 centlerde, 20 centlere kadar düşmüş. 22 centlere kadar, inanılmaz bir düşüş. Tabi piyasalarda dedikodu başladı mı işte böyle panik satışlar vesaire alıp başını gidiyor. Tabi Luna Vakfı da yerinde durmuyor. Elindeki coinleri vesaire satmaya başladı. Ben bu düşüşlerin önümüzdeki dönemlerde toparlayacağını düşünüyorum. Hani bunu kimse beklemiyordu. Yani inanılmaz bir şey. Bir stabil coin'de 1 dolar olması gereken coin satış yiyor arkadaşlar. Yani hani piyasada oldukça elinde tutan da var. Çok fazla kişide olduğunu ben biliyorum. Bizzat kendim biliyorum. İnanılmaz, yani inanılmaz gerçekten. Tabii açıklamalar geliyor işte Luna Vakfı'nın, Terra Vakfı'ndan vesaire ama çok Luna Vakfı'ndan çok da önemli değil. E, Halihazırda inanılmaz derecede satış yeri ama piyasa toparlayacak arkadaşlar. Onu belirteyim ben size. Birkaç tane coin'de düşüş gördük de çok önemli. Gerçekten ekosisteme zarar veren, markete zarar veren hareketler ama toparlayacak. Toparlayacağını ben düşünüyorum. Zamanında borsalar eklendi. Çok fazla kripto paralar çalındı. Bundan birkaç ay önce Ax denen milyarlık oyun hacklendi. Oradan coinler çalındı vesaire. Piyasa toparladı. Yine toparlayacak. Ama çıkarmamız gereken dersler var. Özellikle stabil coin seçerken arkadaşlar, yani işte Tether vesaire seçerken dikkatli olmalıyız. Daha çok herkesin kullandığı stabil coinleri tercih etmeliyiz ki sonradan böyle işte sürprizlerle karşı karşıya kalmayalım. Onu bir kere söyleyeyim. Şimdi Bitcoin'den ne bekliyoruz? Dün 29.700'leri test etmişti. Burasının dip olabileceğinden bahsetmiştim. Hala aynı düşüncedeyim. Hani piyasa bu
absürt bir fiyatta da arkadaşlar. Yani az çok fiyatların içerisine girdi. Artık bundan sonra Amerika'dan gelecek açıklamalar, SEC'ten gelecek açıklamalar önemli olacak. Ama Bitcoin 29.700'ler ile ben dip bulduğunu düşünüyorum ve 33.000 dolarlara doğru hareket devam edecektir. Burası bir direnç. 33.000 doları umarım geçer ve 36-37 bin dolarlara doğru ilk etapta çıkışların devamını görürüz diye düşünüyorum. Beklentim bu şekilde. Marjinde tabii ki long pozisyonda olanları son 2-3 gündür doğradılar arkadaşlar. Yani özellikle eli zayıf olanları sistemin dışına ittiler, sıfırladılar, lik ettiler. O yüzden marjin piyasada işlem yapıyorsanız bu aralar uzak durun. Gerçekten kurtlar sofrası. Bitcoin'de benim beklentim bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.